tu PlayStation o algo de eso. Bueno, se van, primero tienen que ir a Google Chrome, al Google Chrome. Tienen que ir al Google y poner así. Perdón, puse mal. Pondremos así. Clave de Play 2. Entrará al primer cosa, a la primera página que te encontrará. Bueno, y aquí buscan el sistema que se le bloqueó y por ejemplo aquí le cobrará la mínima refrigeración de cualquier energía. Por ejemplo, tienen la Xbox, por ejemplo yo elegiré esta y vende una PlayStation con, a ver, con cuántos juegos, con 100 juegos, te traen 100 juegos con una PlayStation y te cobrará 1800. Vale, Surfer Capital, selección Capital Consolas. Esto es en Capital Federal de Buenos Aires. Puedes poner tu nombre, tu mensaje, tu email y si quieren pueden poner enviar mensaje privado. Pero bueno, seguimos con la segunda parte. Hasta luego. Ahora seguimos con la segunda parte.